Kedam tang phai kuni ni phai phor ni lakhaing ko da truck Dwarbaguri constituency pen BJYM Mondol committee atum pen patyo piponsi date hormoniram langne auditorium holalong pherangkya mai kangnipon lason si lakhaing ko da truck Dwarbaguri constituency along kedam tang phai kuni ni phai phor ni Bharatiya Janata Yuwa Morcha mate BJYM atum pen date hormoniram langne auditorium holalong pherangkya mai kangnipon Bangso ke chingsi executive meeting ke batu pon along mai charipon mai phu romenteron lapen bangso long ka chetong dun sar koi rong phar Dwarbaguri VDC chairman Sarsing Tiso EK BJYM Dwarbaguri Prabhari Probin Tiso John Kathar Protima rong phar pi lapen penangan ke thekiding atum chetong dun lapen bangso ke chingsi ka chingwai along Dwarbaguri Mondol committee lapen EM Richard tok beatum Dwarbaguri aphan ke claim ke dampi ke misen apot sitame akhiro pipon Dwarbaguri along Yuwa Morcha ingtang upuni ning jithe ponlo lapen ladak pini ne attendance ke ana teng pen pulo tangte youth atum jitu lapini ke nitung executive meeting laso executive meeting ke nitung ke public phala an pule ke hangji program kali lage jitia ba ladak leader po ka chikrong ma leader po ke chiman latung si pini ke ladak ching tong chaji lapen laso executive meeting along ke je athepi si nitum chingwaji athepi si chithanji ye Yuwa Morcha koson se claim ji ma koson se ki dami ma lasi chithanji lasi pini ateng polo tente nil tum attendance ateng pen polo te 95% ke pini attendance do dag youth tum lapen non Dwarbaguri BJYM Mondol committee atum pen koson si ke claim ke dam ponang ji lapen aron se tami chingki chingwai ponsi pherangkia thingno chepaklang pon mane chuneng am so se nitum koson se nitum sonse BJP che bahai nei mani tum sonse vote long nei mani tum la hai puthak ni tum local community tum dam pe ni tum che than nam po chingwai nam po kasi ni tum la hai si pini chingwai pon lo kasi nang media hoi ke pachatha kang tung mate ke than kang tung ge la ha lo ni tum mun an pen che pang tang mon po sonak si choro part pi lo ni tum em local em sa Richard tok bi phan sta mi harang le tum ni tum han po an mane sonse conversation nili tum pen alang li nili tum youth tum han alang li tum important nang no News report Karbing Long Live